Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 5, a neu 17 pan 26 ciang. Ni khat Jesu in thu a hilh laitakin Jerusalem khuapi, Galilee gam le Judea gam khua khempeuh pana hung pai Farisaite le thukham hilhsiate amah tawh a kinai-ena munah a tu uh hi. Cinate a damsakna ding Topa vangliatna Jesu tawh a om hi. Tua khit phetin mi pawlkhat in khut le khe zaw mi khat a lupna tawh hung pua uh a, inn sungah paipihin Jesu mai-ah koih ding a hanciam uh hi. Ahi zongin mihonpite hangin Jesu kiangah a tut theih nading uh lampi a muh theih loh uh ciangin innkhum ah kahtohpih uh a, a delhphah tawh cinapa Jesu mai mite lakah a khiasuk uh hi. Jesu in amaute upna a muh ciangin, "Lawm aw, na mawhnate kimaisak zo hi," a ci hi. Tua khit ciangin Farisaite le Lai Siangtho siamte in Pasian le a siangtho nate a gensia hih pa kua ahi hiam? Pasian lo ngal kua in mawhna maisak thei ahi hiam? Ci-in a ngaihsun uh hi. Jesu in amaute ngaihsutna a theih ciangin, "Note in bang hangin na lungsim sung uhah hih thute ngaihsun na hi uh hiam? Na mawhnate kimaisak zo hi cih ding le tho inla pai in cih ding koi baihzaw ahi hiam? Ahi zongin Mihing Tapa in leitungah mawhna maisak theih nading thu nei hi cih a theih nadingun Jesu in khut le khe zawpa kiangah, "Tho in, na lupna pua inla na innah ciah in," a ci hi. Amah in amaute mai-ah thakhat thu-in tho a, a lupna pua-in Pasian min phatin a ciah hi. Mi khempeuh in lamdang sa mahmah uh a, Pasian phatin launa lungsim tawh, "Eite in tuni-in na lamdangte i mu zo hi," a ci uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.